Hindi na natin takpan yan, guys. Ang sarap. Ito guys, kuhol. Yung kinuha natin nung nakaraang araw. Lutuin na natin, nilinis na natin yan. Tinanggal na natin yung bahay. Gagataan din natin. Ito guys, gata. Lagyan na natin ng tanglad, yung puno. Ay, sibuyas na. Paminta. Pampalasa. Pampasarap. So guys, lalagyan natin ng tamarin. Yan. Masarap yung kuhol, medyo maasim-asim. Haluin natin guys. Para hindi mag-separate yung gata sa tubig. Para lumapot siya. Sibuyas guys. Lalagyan din natin sibuyas. Yan. Masyadong malakas ng apoy natin. Hindi na natin takpan yan guys. Para hindi umawas. Wala nang kat-kat yan hanggang sa maluto. Panoorin nyo lang guys.
Ayan guys, patuyuan lang natin. Lagyan natin yung sili guys. Siling haba. Malapit na matuyo. Pag natuyo yan guys, hanguin na natin pag natuyo na. Okay na ito guys. Luto na yan. Patayin na natin ang apoy. Kuha tayo guys. Tikman natin. Guys, tikman natin yung niluto nating kuhol. Ayan o. Sarap guys.